Dyma ni felly un o ddigwyddiadau mwyaf cynhyrfus y dydd. Da ni'n dal ar y Rownd Cynderfynol Agored pob gwlad cneifwyr o bob cwr o'r byd a'r cyfle i gystadlu yma ar y llwyfan mwyaf posib, sef Sioe fawr Llanelwedd. Ar un mae Llyr Jones, ar ddau mae Ceredig Lewis, ar dri Phil Price, pedwar Dean Nelms y saith, Gareth Daniel fachgen o Frongyfi ar y 5 ac yn y pedraw ar 6 Iwan George. Dyna i chi y rhestr i chi, ac mae yna gystadlu eithriadol o frwd yma'n hyn. Mae yna codi'r perfformiad yn chydig bach unwaith eto i sicrhau cyrraedd y Rownd Derfynol wrth gwrs, ond ar hyn o bryd efo 9 oen yn y gorlan gan bob un. Mae yna 7 allan ar hyd yr hes rwan, yr 8fed allan fodd bynnag gan y Dean Nelms sydd yn arwain o ran cyflymdre ar hyn o bryd. Golwg yma'n hyn ar Llyr Jones, un o'r creifwyr taclusa sydd wedi codi perfformiad yn eithriadol dros y blynyddoedd dwytha yma, ac sydd wedi dod yn aelod selog o dîm Cymru dros y blwyddyn dwytha yma, ac yn teithio hyd a lled y wlad i gystadlu. Eithriadol o gystadleuol y creadur yma. Ac wedyn golwg rwan ar Ceredig Lewis wrth i ochr o, a'r tatŵs na o'n arwydd o deithio i Seland Newydd ac effaith Seland Newydd ar y byd y Cneifio. Wrth gwrs, oedd yna adeg pam mae bechgyn Seland Newydd oedd yn curo yma yn y Sioe fawr yn selog. Erbyn hyn dydy hynny ddim yn wir. Mae pethau wedi gwirdroi a mae Cymru yn curo Seland Newydd yn aml iawn, ond yn fan hyn rwan, pwy fydd yn ennill yr agored pob gwlad? Dyna'r cwestiwn. Ceredig Lewis a dyn arall i lawr yr gorlan i'w gael ei beirniadu yn fanna allan ar nesaf gen y fo stodiau hirion yn fan hyn gan Dean Nelms o Loegr sydd ar 9 oen yn barod, 9 oen allan hefyd gyda Llyr Jones ar stondin 1, welwch chi, ac mae gynta'r stodiau hirion wan, mae o di dal i fyny efo Dean Nelms. Mae rhwng Dean Nelms a Llyr Jones ar hyn o bryd yn dros yr ysgwydd ddwytha yna. Dean Nelms yw chydig bach ar y blaen ar hyn o bryd, ac mi fydd o'n amelu ar gyfer yr oed diwetha. Dyna fo i chi, lawr a fo, farwel, botwm coch, Dean Nelms, nesaf fo, Llyr Jones, fawr i ddewis rhwng y ddau. O, boes, bach, mae'n gynhyrfus yma. Mae'r neuadd yma'n llawn, ac mae yna gannoedd o bobl tu allan wedyn yn sefyll yn ogystal. Dyma'r lle i fod heddiw yn y Sioe fawr yn sicr.